Rồi sau này đau chân này nhá nữa. Đau chân này nhá. Miru Deya Shumadeka, Kukaiga Dukha Urana Shumadeka. Kaiga Dukha Urana Kanzabido Nigai. Miru Kanakuma Kuinga Sebain the Kuguzido Pudabayum a tweet, the Mumuga Wabido Tigaideka Tigaided Hogo Tide Arinia Matawodia Tungu Pianira Sura Shinjan Tibu Biogavare Eri Pudabayo a duty Domu Sagaro, but we put up on a duty garo Kemara Janana, the duty Mubabe. The Desera duty Sagaro, Buraru, Tonaru, Genaro, Suraru, so that the duty divabe. Why a diet duty Sagaro down at dinner, Dinjata, Daria, why a diet duty. I duty Domurega, the Mumuha, Kanago, in a say paint kuma, Bobby, Tito, I going as a paint kuma. Kayapsara Sekuchita Yushil near Yoga. A Yonaku Pilla Kama, a Chiman did a say Pilla, Kayawin says. The Dodia Dungu Trenshasha Pibido Nida Bole, Yonakune, Nandiadaku, Pianida or the Yogimia. The suicide be a Shuma de Kama, Digabida Pibare, a Digabi Pidet or the Adi. Beludra Bakore Sadi era the outlook that we will be on everybody. Last Friday, the Venerable Sayadaw spoke about how when we are experiencing bodily pain, kaika, dukkha, vedana, the unpleasant feeling tone associated with the body. At these sorts of times when we apply our mindfulness to this pain, how we can come to see the various phenomena as they are, seeing the phenomena of the tangible object, the portabharamana, whether it's of the earth element, patavi, as marredness and roughness, or as the temperature element, tejo, manifesting as heat, or pins and needles, or piercing, or numbness, or the air element, vayu, manifesting as tightness and tension and pulling and so on. So the Venerable Sayadaw discussed how there are these various tangible objects, portabharamana, and that when one of these comes into contact with a part of the body, then we come to know of it. So this tangible object comes into contact with the bodily sensitivity somewhere in the body, with this kaya pasada, the bodily sensitivity. The coming together of this tangible object, the portabharamana, and the bodily sensitivity, kaya pasada, that is the object hitting the bodily sensitivity, coming into contact with the bodily sensitivity, gives rise to the consciousness of this experience, the consciousness of this. The bodily consciousness is called kaya viññāna. So in this process there are these two physical phenomena, the tangible object and the bodily sensitivity, and the one mental phenomena, the bodily consciousness. So in the case of hardness, there's the earth element, patavi, coming into contact with the sensitive bodily sensitivity, the kaya pasada, and the coming together of these two conditions, the arising of knowing the hardness of this kaya viññāna, this bodily consciousness. So two physical phenomena, one mental. And if the when yogis are applying mindfulness, as the yogis here are, they come to see this for themselves. So the yogis here are already knowing these truths.
knowing these physical and mental phenomena for themselves. So the Sayadaw's job is just to follow along behind, pointing out when the yogis already know something, this is what this is called, this is what this kind of discernment is called. So pointing out the theoretical aspects that the yogis are already knowing experientially. အဲ့တော့ဟိုယောဂီများအနေနဲ့ကတော့မတူနဲ့တူတယောက်နဲ့တယောက်တွေ့တဲ့သဘောကတော့တူချင်မှတူရင်ပေါ့လေဟိုအောက်ကိုတင်မလင်ခွေထိုင်တဲ့ယောဂီများကတော့ခြေဘွားတွေပူဓာတွေကျင်ဓာတွေထုံဓာတွေစူဓာတွေအများအပြားတွေ့ရတတ်ပါတယ်ဒါတွေဟာဒီကျဘုဒ္ဓဘာသာလွန်ကဲမှုတွေပါပဲအဲ့ဒါကခြေဘွားစီမှာထိနေတယ်ဆိုတော့ခြေဘွားစီမှာဒီကျင်နေဆိုရင်ကျင်တဲ့သဘောတရားလာပြီးတော့ထိတယ်ပူတဲ့သဘောတရားလာပြီးတော့ထိတယ်ဘုဒ္ဓဘာသာတခုခုလာပြီးတော့ထိတာကိုသိလောက်အောင်အဲ့ဒီမှာအจิตတရုပ်ရှိတယ်ကာယပစ္စဒရုပ်ပေါ့အဲ့ခြေဝါစီမှာကာယပစ္စဒရုပ်ကိုခေါဏပူရခြင်းနဲ့စုတယ်ဆိုတဲ့ဒီဆိုဘုရားဘာယုံကလွှတ်ထိတယ်အဲ့ဒါကိုကျင့်မှန်သိတဲ့စိတ်ကလေးကလာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမှတ်လိုက်တဲ့အခါမင်းတို့သဘောတရား၃ခုသိနေတာပဲဘာသာကျင့်တာဆိုကြပါစို့ခြေတော့ကကျင့်နေတယ်ဆိုရင်ကျင့်နေတာဒီဆိုဘုရားဘာယုံကျင့်တဲ့နေရာကကာယပစ္စဒရုပ်ကျင့်မှန်သိတာကကာယဝိညာဉ်စိတ်အဲ့မှာယုံတစ်ခုနဲ့နံတစ်ခုပေါ့လေယုံနှစ်ပါးနဲ့နံနှစ်ပါးထင်ရှားရှားဖြစ်ပြီးတော့နေတာကိုတွေ့ရတယ်ဒါအလုံးတန်သိရှင်းတယ်တခြားစုဆိုင်မှတ်လို့ရှိတယ်အဲ့ဒါနာယုတ်ကိုပိုက်ချသိတဲ့သဘောပဲဒါနာမရူပပရိစ္ဆေဉာဏ်လို့ခေါ်တယ်မိတို့ဒီတင်မနခွေးထိုင်မှတ်တော့လဲထုတ်တယ်ပေါ့တနည်းကပြောသလိုပေါ့ခန္ဓာကိုယ်တစ်ဖြည်းဖြည်းလေးလာပြီးတော့ဖိထားသလိုပဲလေးလာပြီးတော့ဒီမှာအစီကနေပြီးတော့အဆိုင်ခဲကြီးတစ်ခုကိုဖိပြီးတော့ထိုင်ထားရတယ်လို့ခင်ဗျာကျန်တဲ့တော်ကြီးတွေတွေ့နေရတယ်ဒါပရိပဒပါတွန်ကဲမှုပါပဲအဲ့ဒါဒီမှာစီမှာရှိနေတဲ့ကိုကြည်တက်ဆက်ကားပစာရယုကိုသွားထိတော့ဟောဒီမှာစီမှာခင်ဗျာတဲ့ဘောကြီးရှိနေပါလားလို့တိတာကိုသိတယ်ကာယဝိညာဉ်စိတ်ခါလည်းဖြစ်လာတာပဲဒါလည်းသိချင်ရှားတာပဲခေါဏတင်မှာရှိတဲ့ကာယပစာရယုအဲ့ဒါကိုလာပြီးတော့ထိတဲ့ခင်ဗျာကျန်တဲ့ပတိဘုရားပါယုအဲ့ဒါကိုခင်မာတဲ့ကျန်တဲ့နဲ့လို့သိတဲ့ကာယဝိညာဉ်စိတ်ဒီယုံနှစ်ပါးနဲ့နာနှစ်ပါးသင်္ချာရှာဖြစ်နေတာတွေ့ရတယ်ဒါနမရူပပရိစ္ဆေဉာဏ်နဲ့ဖြစ်တာအဲထုတ်ခုနခါရီတောင်းတာတို့ခြေလုံးတွေတောင်းတာတို့လည်းမှတ်ဒီတိုင်းပဲတောက်တဲ့နဲ့ဟောရဖုဒ္ဓဘာဝယုကခါတို့တင်မာတို့ဟိုခြေလုံးတို့မှာပေါင်းတို့မှာရှိနေတဲ့ကာယပစ္စဒယုကိုသွားပြီးတော့ထိတာပဲအဲ့ဒါကိုခုနတော့ဒီမှန်သိလိုက်တဲ့စိတ်ဖြစ်တာပဲအဲ့ရောမိတို့ဒီကာယကဒုက္ခဝရဏကိုရှုမှတ်နေတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီသဘောတရား၃ခုဖြစ်နေတာတွေကိုတော်ချင်းရှားရှားတွေ့ပြီးတော့နေရတယ်။ယုတ်တရားနံတရားတွေဖြစ်နေတာတည်ချင်းရှားပါလားဆိုတာကိုယ့်ကိုယ်လည်းပြန်ပြီးတော့ရှင်းချင်းရှားရှားဆင်ခြင်ပြီးတော့သိတယ်။အဲ့ဒါနာယုတ်ကိုပိုင်းခြားသိတော့နမတုပပရိစ္ဆေဉာဏ်ဖြစ်သွားတာပဲ။ So the yogis will each have their own probably their own different experiences of pain, their own different kinds of ways they experience pain. For instance, yogis sitting down on the cushion, sitting cross-legged, might be more prone to experience burning and numbness and piercing and so on in the feet, like in the sole of the feet. So in this case, the temperature element, this tangible object of tejo, is coming into contact with the area of the foot, the bodily sensitivity in the area of the foot, this kaya pasada. And with the two of these coming together, there is the mental knowing of heat, the consciousness of heat, or of pins and needles, or of numbness, or whichever way this tejo dhatu is manifesting. So when these three things are happening, the tangible object coming into contact with the area of the foot, this bodily sensitivity, and there arises this knowing of it, the bodily consciousness. In this case, again, there are these two physical phenomena, the one mental. And so the yogi, watching carefully, can see clearly these mental and physical phenomena. And so understanding this, reflecting on this, they
They see that there's these mental and physical phenomena, contemplating this. And so they are developing this discernment of mentality and physicality, this nama, rupa, parichita, jnana. Similarly, for those sitting on chairs, one particular experience that might be predominant is the hardness in the sit bones in the buttock area. When this is going on, there is this patavi, potaba, ramana, this tangible object of earth element, coming into contact with this area of the body, the buttocks. That is the bodily sensitivity there. So it's very clear that there is the earth element and the place where it's coming into contact, these two physical phenomena, and then the mental knowing of it, the bodily consciousness. So here again we have these two physical phenomena, the one mental. The yogi paying careful attention can see these phenomena, can contemplate these phenomena. And so in doing so and seeing this truth that there are these physical and mental phenomena, the yogi is developing this nama, rupa, parichita, jnana, this insight discerning mentality and physicality. In the same way with tightness and tension in the back, or stiffness in the thigh, these are manifestations of the vayo dhatu. These are air element tangible objects, vayo, potaba, ramana, coming into contact with particular places of the body, coming into contact with this sensitivity that's throughout the body, this kaya pasada. So it's clear that there are these parts of the body that, or there's this body sensitivity that the tangible objects coming into contact with. So there's the object, the part of the body, and then the knowing of it. So it's clear that all this is going on. And the yogi contemplating in this way can see that there are these physical phenomena and the mental phenomenon. And so seeing in this way, discerning the mentality and physicality involved, the yogi is developing this nama, rupa, parichita, jnana. So the yogi contemplating in this way can see these things clearly, can discern these things clearly for themselves. အဲ့တော့အဲ့ဒီဘောတရား၃ခုဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဒီခန္ဓာဖထပါယုံအတွေ့အထိတွေကခုပြောခဲ့တဲ့ခန္ဓာကိုယ်ငါစိတ်ပိုင်းတစ်ခုကိုသွားပြီးတော့ထိတဲ့အခါမှာထိတဲ့တင်တဲ့ပြိုင်နဲ့ဒီမှန်သိတဲ့ကာယဝိညာဉ်စိတ်ဆိုတာဖြစ်လာပါတယ်ဒီကာယဝိညာဉ်စိတ်ထိမှန်သိတဲ့ကာယဝိညာဉ်စိတ်မူလတော့ကဖြစ်မလာသေးပါဘူးဘာကိုကြောင်းပြပြီးတော့ဖြစ်လာလဲဆိုလို့ရှိရင်ခေါဏကာယပ္ပစာရယုံနဲ့ဖရပယုတ်ဒီနှစ်ခုကိုအကြောင်းပြပြီးတော့ဖြစ်လာတာပါခေါဏကာယပ္ပစာရဆိုတဲ့ကိုကြည်တတ်ယုတ်ကိုဒီဖရပယုတ်ဆိုတဲ့တွေ့ချီတတ်ကသွားပြီးတော့ထိလိုက်တာနဲ့အဲဒီမှာဒီမှန်သိတဲ့စိတ်ဆိုတဲ့ကာယဝိညာဉ်စိတ်ဖြစ်တာအဲဒီကာယဝိညာဉ်စိတ်ဟာခေါဏကာယပ္ပစာရယုတ်နဲ့ခေါဏဖရပယုတ်ဒါတွေကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဖြစ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကာယဝိညာဉ်စိတ်ဆိုတာနံတရားရဲ့အကြောင်းတရားကိုဒါယုတ်တရားပဲလို့ဆိုတာပိုင်းခြားပြီးတော့သိသွားတယ်အဲ့ဒီလိုအကြောင်းတရားကိုပိုင်းခြားပြီးတော့သိတဲ့ဉာဏ်ကိုမိတို့ပစ္စယပရိက္ခဉာဏ်ခေါ်တယ်လို့လည်းဒါပြောခဲ့ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီကာယကဒုက္ခဝေဒနာကိုအဲ့ဒီလိုစူးဆက်ဆက်ရှုမှတ်တဲ့အခါမှာဒီမိတို့ဒီအခြေခံသိတဲ့သိလိုက်တဲ့ယုတ်သဘောနံသဘောတွေကိုတတိကျကျရှင်းရှင်းလင်းလင်းသိတယ်အကြောင်းတရားတွေပါဒါကိုကဟိုဆက်ဆက်ပြီးတော့သိလာတယ်ဆိုတဲ့ဒီအသိဉာဏ်တွေရလာပါတယ် So there are these three phenomena going on whenever there is a tangible object coming into contact with any of the areas of the body that we talked about. Any one of these tangible objects coming into contact with any one of the areas of the body, this bodily sensitivity, this kaya pasada. Then there
arises this mental knowing of it, this mental awareness of it, of the experience. And this mental awareness, this kaya viññāna, bodily consciousness, was not arising before this tangible object came into contact with the bodily sensitivity. Only when these two come together does the that particular bodily consciousness arise. Only when there's this particular kind of tangible object come into contact with this particular part of the body does that particular awareness of it arise, that particular body consciousness. So there was this particular body consciousness was not going on before. It only arises when these tangible object and the bodily sensitivity come together. So this is conditionality going on. The bodily sensitivity and the tangible object coming together condition the arising of the bodily consciousness. So the yogi watching this sees how the kaya viññāna, the bodily consciousness, has this cause. Its cause is the coming together of these two physical phenomena, the tangible object and the part of the body. The tangible object coming into contact with the part of the body, that is the pottabha ramana, hitting or contacting the kaya pasada, bodily sensitivity. So seeing how this kaya viññāna has a cause, seeing how the bodily consciousness has a cause of these coming together of these two physical phenomena, the yogi is discerning the cause. This is the insight comprehending the cause, or the paccaya parikaha jnana. So the Sayadaw has discussed this. အဲ့တော့ဒါတွေကိုအသေးစိတ်ဒါတခါပြောနေတာတို့ယောဂီများဒီကာယကဒုက္ခဥဒနာကိုစပြီးတော့ရှုမှတ်ကြတဲ့ကရှုထိုင်ပြီးတော့မှတ်ကြတဲ့ကတွေ့နေကြတာပါအဲတွေ့တော့ဒီသဘောတရားလေးတွေကတို့ယောဂီတွေတည်ပြီးသားပါဘုသဘောတရားတွေဖြစ်နေတာအဲတည်ပြီးသားကိုခုနတော့ကတည်ပြီးမိတို့တည်ပြီးသားဖြစ်တဲ့အသိဉာဏ်ကိုဘယ်လိုအသိဉာဏ်တွေဖြစ်တယ်လို့ဆိုတာဒါသိစေခြင်းလို့ဒါဘုန်းကြီးဆက်ပြီးတော့ပြောနေတာပါအဲ့တော့ခုယောဂီများသိလိုက်တာကဒီကာယပစ္စာရယုတ်ရေဖုဒ္ဓဘာဝယုတ်ရေကာယဝိညာဉ်စိတ်ဆိုတဲ့ဒီသဘောတရား၃ခုဒီပေါင်းစုံပြီးတော့ဖြစ်နေတာပေါင်းစုံပြီးတော့တွေ့နေတာဒါလည်းသိချာတိထားကြည့်လို့ရှိရင်သိတာပဲအဲ့ဒီမှာဒီခုနကိုจิตယုတ်စီမှာကိုจิตယုတ်ရေနောက်သူ့ကိုလာပြီးတော့ထိခိုက်နေတဲ့ဖုဒ္ဓဘာဝယုတ်ရေအဲ့လိုထိခိုက်တဲ့အခါမှာထိမှန်သိတဲ့ကာယဝိညာဉ်စိတ်ရေဒီတော့တရားသုံးကတပေါင်းနဲ့ဆုံတွေ့နေတဲ့အနေအထားကိုမင်းတို့တွေ့နေရတယ်အဲ့ဒီတော့တရားသုံးခုဒီပေါင်းဆုံပြီးတော့တွေ့နေတဲ့သဘောလေးကိုပဲဒါဖတ်စာလို့ခေါ်တယ်ဖတ်စာလို့ခေါ်တယ်ဒါရတဲ့ကြောင့်ပြောလို့ရှိရင်စံဖတ်စာပေါ့ဒါတဲ့ကြောင့်ပြောလို့ရှိရင်ကာယစံဖတ်စာပေါ့ကောသမြတ်စွာဘုရားကဆလာနာပကြဖတ်စောစသည်ဖြင့်ဟောထားတာရရှိပါတယ်ဒါတော့ထားပါတော့လေအဲ့ဒါဆိုလိုတာကတော့အဲ့ဒီသဘောတရား၃ခုပေါင်းစုံတွေ့နေတဲ့သဘောကိုအချင်းချုပ်ပြောလို့ရှိရင်တော့ဖတ်စာပေါင်းစုံပြီးတော့တွေ့တဲ့အတွက်ကြောင့်စံဖတ်စာစံဆိုတာပေါင်းစုံပြီးတော့ဖတ်စာဆိုတွေ့တာပေါင်းစုံတွေ့တယ်ပေါင်းစုံတွေ့တယ်ဆိုတဲ့ကောကတစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘူးနှစ်ခုသုံးခုစုံတဲ့သဘောပဲစုံပြီးတွေ့တဲ့သဘောပဲအဲ့ဒါစံဖတ်စာလို့ခေါ်တယ်ဒါဖြင့်ကောင်းပြီအဲ့ဒီစံဖတ်စာဘယ်မှာသွားပြီးတော့ပေါင်းစုံတွေ့လေဒီသဘောတရား၃ခုပေါင်းစုံတွေ့တဲ့နေရာကိုညွှန်ကြားပါဆိုခဲ့လို့ရှိရင်တော့ခုနကာယပ္ပစာရဆိုတဲ့ကိုจิตယုတ်စီမှာအကုန်လုံးပေါင်းစုံပြီးတော့တွေ့ကြတယ်ဒီ၃ခုဒါမှမဟုတ်ဒီကိုจิตယုတ်စီမှာပေါင်းစုံပြီးတော့တွေ့တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီစံဖတ်စာကိုကြာကြာနာနာအမိတက်ပြီးတော့ပြောပါဆိုလို့ရှိရင်ကာယစံဖတ်စာကိုจิตယုတ်ပေါ်၌သဘောတရား၃ခုပေါင်းစုံတွေ့ခြင်းဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ဒါဒီသဘောလေးတွေကိုသူယောဂီများကောင်းကောင်းသိစေချင်ပါတယ်။ဘာလို့ဆိုတော့ဒီအဘိဓမ္မာသဘောဆိုတာအလမတန်နုညံ့သိမ့်မွေ့တယ်အတိခက်တယ်။သူယောဂီများအခုအလွယ်တကူသိတယ်ဆိုတာကိုယ်တိုင်ရှုမှတ်လို့သိနေကြတာ။ဒါလေးတွေအလုံးတန်ဖို့ရှိပါတယ်။ So the yogis applying mindfulness to the bodily pain, they come to know these truths for themselves, and it's the Venerable Sayadaw, as he talks about the various types of insights that can arise, the discernment that can arise,
he's really just pointing out the sort of things that the yogis are experiencing for themselves, that they are knowing already for themselves experientially. So, when the yogi applies mindfulness, they see, if they are applying careful mindfulness, they can see how these various mental and physical phenomena are involved in this experience of bodily pain, how there is the tangible object, the pottabharamana, coming into contact with the bodily sensitivity, kaya pasada, and there arises this bodily consciousness of what's going on, this awareness, this kaya vijnana. So the three of these are happening all at once, happening simultaneously. And so the three of these coming together, these two physical phenomena, the one mental, the object, the bodily sensitivity, and the consciousness, the coming together of these is called phassa, it's called contact. If we are to give an even more specific name, it is samphassa. Or even more specific is kaya samphassa in this case. So, phassa means contact. It refers to the coming together. Samphassa means contact together. So, if you're having contact together, that can't just be one thing, it has to be multiple things. So in this case, it is the contact of three things coming together. So contact together is samphassa, phassa being contact, sam being like meaning together. So samphassa means contact together, the coming together of these three things. So, to be even more specific, we can look at where this contact is happening, where this contact coming together is happening. And in this case, it's happening at the bodily sensitivity. These object, the bodily sensitivity, and the bodily consciousness, their contact, their coming together is happening at the bodily consciousness. In the body, at the bodily sensitivity, the kaya pasada. So since this is happening in the body, at the bodily sensitivity, we can be more specific about the type of contact coming together that's happening. The contact, this type of samphassa is kaya samphassa, or bodily contact coming together. Coming together, contact coming together. So, to give the full description of what's happening, we have these three phenomena coming together. The tangible object, the bodily sensitivity, and the bodily consciousness. So this is the coming together of these three things in contacting. So this is the contacting coming together, the samphassa, and it's happening at the bodily sensitivity in the body, therefore it is kaya samphassa. So if we look at this, it's a very specific kind of name. And this is because the Abhidhamma, the Buddha Thera wants you to understand that the Buddha's Abhidhamma, the Buddha's teachings on the philosophical teachings or understanding of mind and matter is very specific. So in this case of phassa, in this case of contact, there's different teachings such as salayatana, pachaya, phassa, and so on. The six sense bases, condition, contact, and so on. But let's set that aside. The Sayadaw wants you to understand that the teachings here are very specific, very precise, very profound, very difficult to know, and that the yogis, just by applying their mindfulness, come to know these very precise, very profound, very difficult to know phenomena, very difficult to know truths. So
that's why the Venerable Sayadaw is giving these kind of precise theoretical explanations to follow up on what the yogis are experiencing for themselves in their own practice. အဲ့တော့အဲ့ဒီဘောဓိသုံးခုကာယပ္ပစာရစီမှာပေါင်းစုံပြီးတော့တွေ့တယ်ကာယสัมผัสစဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကာယสัมผัสစဖြစ်လာတဲ့ပြိုင်နဲ့မိတို့ခံစားမှုဆိုတာပေါ်လာတာပဲဘယ်လိုခံစားမှုပေါ်တယ်လဲခုနဒီကာယပ္ပစာရမှာလာပြီးတော့တွေ့တည်နေတဲ့ဘုဒ္ဓဘာယုံပေါ်မှာအကြောင်းပြုပြီးတော့ခံစားမှုကကွဲပြားခြားနားမှုဖြစ်သွားတာပဲခုမိတို့တွေဒီအခါရခက်တဲ့ကာယကဒုက္ခဥရဏကြီးဖြစ်နေတယ်လို့ဆိုတာအဲ့ဒီကာယပ္ပစာရလို့ယုံမှာလာပြီးတော့ထိနေတဲ့ဘုဒ္ဓဘာယုံယုတ်တွေကအတွေ့အထိဆိုလို့ဒီမှာအခါရခက်တဲ့ကာယကဒုက္ခဥရဏဖြစ်တာအကယ်၍အဲ့ဒီကာယပ္ပစာရဆိုရယ်ကိုจิตယုတ်စီကိုအလမတန်နုညံ့နဲ့သိမ်မွေးတဲ့ညင်ညောတဲ့ပျော်ပြောင်းနေဆိုတဲ့ဒီပထဝီဘုဒ္ဓဘာယုံပေါ်လေဘုရားဒီဆိုဘုဒ္ဓဘာယုံလည်းခါတဲ့နွေးနွေးထွေထွေလေးလာပြီးတော့ထိနေတယ်ပထဝီဘုဒ္ဓဘာယုံကလည်းခုနသိပြီးတော့ပြင်းထန်တာမဟုတ်ဘူးနုညံ့ညံ့သိမ်သိမ်မွေးမွေးပြောင်းအေးဆက်ဆက်ပေါ်လေဒါလေးတွေလာထိတယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့အတွေ့အထိကောင်းတော့ခံစားလို့ကောင်းတဲ့သုခဝေဒနာဖြစ်တာပဲအဲ့တော့ဒီဖတ်စဖြစ်လာပြီဆိုခဲ့လို့ရှိရင်အဲ့ဖတ်စကြောင့်ခံစားမှုဝေဒနာပေါ်တယ်ဖတ်စဆိုတာခုနသဘောတရား၃ခုပေါင်းစုံတွေ့မှုသဘောတရားဖြစ်လိုက်တဲ့ပြိုင်နဲ့အဲ့ဒီကောင်းတာနဲ့တွေ့တော့ဒါသုခဝေဒနာဖြစ်တာပေါ့မကောင်းတာနဲ့တွေ့တော့ဒါဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်တာပေါ့ဒါကြောင့်ဖတ်စကြောင့်ဝေဒနာဖြစ်တယ်လို့ဒါမြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူတဲ့ဒေသနာတော်ဟာလွန်တိကျမှတ်ကန်တဲ့ဒေသနာတော်ဖြစ်ပါလေ When these three come together, when there's this kaya, sampasa, a tangible object, and the bodily sensitivity and the bodily consciousness coming together, when there's the contact of these three, the contact here, the pasa, conditions feeling tone, pasa conditions vedana. So when there's a really hard, tangible, when the extreme patavi, a tangible object, earth element manifesting as hardness, when this hardness comes into contact with some part of the body, like the buttocks, comes into contact with the bodily sensitivity, then there arises this bodily consciousness, this knowing of the experience. And when the three of these come together with the contact of these three, based on this contact, there arises a feeling tone. In this case, a feeling tone of suffering, an unpleasant feeling tone, dukkha vedana. So this is bodily unpleasant feeling tone, kaika dukkha vedana, or in brief we say pain. So when the object is really extreme, when the object is like a really hard earth element, then we have this, the contact that happens then conditions this unpleasant feeling tone, the pain, kaika dukkha vedana. If on the other hand, the object is really, if it's an earth element, if it's manifesting as softness and smoothness, or if it's temperature element, tejo, manifesting as nice warmth, or if it's the air element manifesting as relaxed sensations and very subtle and so on, then when these sort of tangible objects come into contact with the bodily sensitivity, and there's bodily consciousness, and these three coming together, these three, their pasa, their contact, conditions feeling tone, just as before. But this time it conditions a pleasant feeling tone, sukha vedana. So in the same way with a unpleasant object, with the extreme object, a bad object, when such an object comes into contact with the bodily sensitivity, then there arises this consciousness and the coming together of these three, their contact, their pasa, conditions an unpleasant feeling tone. And so in the body here, this is a kaika dukkha vedana, or bodily pain. So the
Buddha's teaching that Passapaccaya Vedana, that contact conditions feeling tone, is a very precise and accurate teaching. အဲ့တော့ဒီမြတ်စွာဘုရားကဒီခန္ဓာကိုယ်မှာရှိဖြစ်နေတဲ့တကယ်ရှိဖြစ်နေတဲ့ယုတ်တရားနာတရားတို့ရဲ့ဖြစ်ပုံသဘောတွေဟာအလမတန်ကြည့်ကြမှာကလို့တော့မြတ်စွာဘုရားကဒါကိုရည်ရွယ်ပြီးတော့စေတယံတို့သင်တို့ငါဒီလိုဖြစ်တယ်လို့ပြောရုံလေးနဲ့သင်တို့ကျေနပ်ပြီးတော့လက်ခံမထားနဲ့သင်တို့ကိုယ်တိုင်ရှုပွားကြည့်ဒါဘလောက်တိကျမှတ်ခံနေဆိုတာသိလိမ့်မယ်လို့ဒါမြတ်စွာဘုရားကမကြအမိန့်ရှိတယ်။မှာတော့မြတ်စွာဘုရားတရားမမှန်လို့မဟုတ်မှန်လို့အာကြည့်လို့တော့မင်းတို့ငါပြောရုံလေးနဲ့မင်းတို့ဒီဟုတ်လာပြီဆိုပြီးတော့မင်းတို့စိတ်ထဲမှာအာရကျင်နေပြီးတော့မနေနဲ့မင်းတို့ကိုယ်တိုင်နဲ့အထုတ်ကြည့်ဒါမှတ်ကနောက်ပြီးချတွေ့လိမ့်မယ်။အဲ့ဒီသဘောမျိုးနဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကအမိန့်ရှိတာ။တချို့ကအဲ့ဒါကိုအတိပ္ပယ်တစ်မျိုးပေါက်။မြတ်စွာဘုရားကသူတရားကိုပြောလိုက်မယုံနဲ့လို့ပြောတယ်ဆိုတော့အပေါ်ယံလေးတင်ရှက်ပြီးတော့ပြောလိုက်တော့ဘုရားတရားကမမှန်ဘူးဘာလို့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဘုရားရှင်ကတကယ်တိကျမှန်ကန်တော့ငါဘုရားပြောနေယုံလေးနဲ့မင်းတို့အားရတင်းတိမ်မနေနဲ့လက်ခံမထားနဲ့ဘူးတိကျဆက်ပြီးတော့မင်းတို့ကြိုးစားပြီးတော့အထုတ်တကယ်လက်တွေအထုတ်စေခြင်းလို့ဒီစကားကိုပြောပြီးတော့တိုက်တွန်းတော်မူတဲ့စကားဖြစ်ပါတယ်အဲ့ချီအောင်ကတော့ပေါ့ပါမယ် So the teachings of the Buddha are extremely precise and extremely accurate types of teachings. And the Buddha practiced for himself, seeing clearly and developing this very deep insight and discernment, so that when he taught, he was teaching in an extremely accurate and correct way. So, because his teaching was so accurate, it was because his teaching was so precise and accurate that he wanted people so deep and profound that he wanted people not to stop with just hearing what he said, not to stop with just listening to him and agreeing, but rather to listen to him and then put the teachings into practice, to apply mindfulness for themselves, to see for themselves, to develop insight for themselves. He wanted them not to just accept his words as truth, but rather to put them into practice for themselves, put the mindfulness into practice for themselves, meditate for themselves, so that they would see for themselves the truth of these teachings. So, sometimes people misunderstand this kind of attitude of the Buddha, of encouraging people not just to accept his word, accept his teaching as the way he taught it, but rather to put it into practice and develop this insight to see for themselves. Sometimes people think that he was telling people, don't believe in my teaching because it might not be totally correct, or like this sort of thing. But in fact, it's not because the Buddha had any doubt about the correctness of his teaching. It's not because there was any inaccuracy in his teaching, but rather because it was so accurate and precise and profound that he wanted people not to stop with just hearing about it, but rather to put the mindfulness practice in, to meditate for themselves, so that they would come to see for themselves the truth of these teachings, so that they would gain the insight discerning these truths for themselves. So we need to understand what the intention was with the Buddha, encouraging people not to stop at just hearing his teachings, but really to apply mindfulness so that they would see the truth of the teachings for themselves. အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားတရားသိတော်မူတယ်ဆိုတာခုနကိုယ်တော်တိုင်နဲ့ဒီထိုးထွင်းသိသိရလေဆိုတာကိုယ်တော်တိုင်နဲ့ကျင့်သုံးတော်မူခဲ့တာကျင့်သုံးတော်မူတဲ့အတိုင်းခုပြောခဲ့တဲ့ဒီယောဂီများရှုမှတ်လို့သိတယ်လို့ပဲ
ဘုရားရှင်သိတော်မူခဲ့တာအတိအကျသိတော်မူခဲ့တာမြတ်စွာဘုရားဟာမသိတဲ့တရားဆိုတာဘာမှမရှိဘူးအဲ့တော့ဘုရားရှင်များဟာတရားအလုံးစုံကိုအကုန်အစင်မှန်ကန်စွာသိတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ငါဟောတဲ့တရားကိုတင်းတို့လက်ခံမထားအကုန်လုံးမှန်လာပြီဆိုပြီးတော့လက်ခံမထားနဲ့ဆိုတာမမှန်လို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးဘုရားရှင်တရားဟာလုံးဝအောက်တော့အကုန်လုံးမှန်တယ်တို့ယောဂီတွေကခုနဒီတရားနာပြီးတော့ဆက်အားမထုတ်မှဆိုလို့မြတ်စွာဘုရားကငါပြောလေးနဲ့မင်းတို့ဒီခုနဟာဟုတ်လာပြီဆိုပြီးတော့လက်ခံမထားနဲ့ဘူးမင်းတို့တရားအထုတ်ကြည့်ဒါမှမင်းတို့တရားလက်တွေ့သိမှာတကယ်ခုနတော့ဘုရားရှင်ကသူသိတယ်လို့ပေါ့လေဒီအလုံးသောဝိနည်းတတ္တဝါတွေကိုလည်းပဲတိတိကျကျသိစေခြင်းတယ်သိစေခြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါတိုက်တွန်းလို့တဲ့စကားဖြစ်တယ်လို့ဆိုတာလေးတော့ဒါလေးတွေသဘောပေါက်ကြရမယ်အဲ့ဒါမှခုနမိတို့ရဲ့ဘုရားရှင်ဟောတဲ့တရားတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိတို့ယူဆမှုမှတ်ကမှာဖြစ်ပါလေSo the Buddha put the knew for himself by practicing. He came to know for himself, and knowing for himself, he taught as he had seen and taught what he had known. So just as the yogis apply mindfulness, do the practice themselves and come to see for themselves, so too the Buddha, just in the same way, practiced for himself and saw for himself. So it was from this practice, from an extremely complete knowing, that the Buddha gave his teachings. So it's not that there was any mistake in his teachings, any inaccuracy. In fact, his teachings were totally correct. The Buddha was able to know all mental and physical phenomena. So with this very precise kind of knowing, extremely precise knowing, extremely profound vision, discernment. So there was nothing the Buddha was not able to know. So someone with this kind of power, when they teach, their teachings are totally accurate. So it's not that there was any inaccuracy in the Buddha's teachings, but rather when he encouraged people not to stop at just hearing his teachings, it was because he wanted them to put the practice into, make it firsthand, put the meditation into practice, go ahead and look for themselves. Because he didn't want them just to stop at hearing the teachings, be satisfied with them as just teachings, but rather he wanted them really to see for themselves, to develop the insight for themselves, to see these truths that he was teaching about in a first-hand way, in an experiential way. So it was because he wanted all beings to apply the meditation practice to see for themselves the truth that he was teaching. This is why he encouraged people not to be satisfied with just hearing his teachings. So we need to have this kind of understanding in order for our understanding of the Buddha's teachings, the way he was teaching, to be correct. ဒါမြတ်စွာဘုရားကစတင်ပြီးတော့ဘုရားစုပန်ကြတဲ့ကိုကသူရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကငါကိုယ်တော်တိုင်းသစ္စာလေးပါးတရားကိုထိုးထွင်းသိအောင်အားထုတ်မယ်။အဲ့လိုထိုးထွင်းသိအောင်အားထုတ်လို့သိလာပြီဆိုရင်အလုံးစုံလူနာပြမှာတတ္တဝါတွေကိုလည်းပဲငါနီးတူသစ္စာလေးပါးတရားထိုးထွင်းသိအောင်ဟောကြားပေးမယ်။ငါကိုယ်တိုင်တန်ត្រာကိုဆင်းရဲတဲ့ကလွတ်မြောက်အောင်ရုပ်ထွက်နိုင်မယ်ဆိုရင်ငါနီးတူလူနာပြမှာတတ္တဝါတွေလည်းပဲတန်ត្រာကိုဆင်းရဲတဲ့ကရုပ်ထွက်နိုင်အောင်အကဲတင်မယ်။ငါတရားဟောမယ်ပေါ့လေဒါကဲတင်မယ်ဆိုတာ။နောက်ငါကိုယ်တိုင်တန်ត្រာကိုဆင်းရဲဒီ
ဝေဩကရေရင်ထဲကနေပြီးတော့ကူးမြောက်ပြီးတော့အိုးနိဗ္ဗာန်တည်းဟူသောဘေးကင်းရာရေုံတစ်ဖက်သို့ရောက်အောင်လမ်းတက်နိုင်ပြီဆိုရင်အလုံးစုံလူနာပြမတတ်တော်တွေကိုလည်းပဲငါနီးတူအဲ့ဒါသန္တရာကိုဆင်းရဲဝေဩကရေရင်ထဲကကူးမြောက်ပြီးတော့နိဗ္ဗာန်တည်းဟူသောချမ်းသာရာရေုံထက်သို့ရောက်အောင်ပို့ဆောင်ပေးမယ်ဆိုပြီးတော့ရည်ရွယ်ချက်၃ပါးနဲ့စိတ်ထဲမှာအာရုံပြုပြီးတော့ဒါဖယားဖြစ်ဖို့ရဖယားစုပန်းတော်မူခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ရှေးဥစွာမြတ်စွာဘုရားကိုရောတိုင်းသစ္စာလေးပါးတရားကိုထိုးထွင်းသိအောင်ကျင့်သုံးတော်မူတယ်။ကျင့်သုံးတော်မူလို့သိတဲ့အတိုင်းဝိနည်းတတ္တဝါတွေကိုအလုံးစုံလုံးသားပြည့်တတ္တဝါတွေကိုမိတို့နီးတူသိအောင်မိမိနီးတူသိအောင်ဒီခုလိုဟောကြားတော်မူခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ The Bodhisattva, the Buddha to be, from the time that he took the vow to become a Buddha, he had this resolution: I will practice to know the Four Noble Truths, and having, if I can, when I can know the Four Noble Truths for myself, then I will teach them, such that others may know them for themselves as well. He had this intention: I will practice to find freedom from this cycle of suffering, from samsara. And having practiced to find freedom from samsara, I will help others, I will enable others, other beings, to find this freedom from the cycle of suffering. And with the intention that I will practice to cross over this ocean of samsara, I will practice to cross this ocean and reach the far shore. The far shore, the happiness of Nibbana, the safety of Nibbana. So he had this intention: I will practice to cross over the ocean of samsara to reach the far shore of Nibbana. And when I do cross over this ocean and reach the far shore, then I shall I shall teach others to cross over this ocean, just as I did, to reach the far shore. So he had these three intentions, these three resolutions at the time that he took the Bodhisattva vow, the vow to be a Buddha. He had this resolution that I will know the Four Noble Truths, and I will, just as I have practiced to know them, I will teach others to practice to know them for themselves, that I will practice to liberate myself from samsara, and that just as I have liberated myself, I will teach others to practice and liberate themselves, and that just as I have crossed over, just as I practice to cross over and reach the far shore, that I will teach others to cross over the ocean of samsara and reach the far shore. So these are the intentions, the resolutions that the Bodhisattva had. အဲ့တော့ခုတို့ယောဂီများဒီအမှန်တရား၄ခုရှိတဲ့ထဲကဒီယောဂီများခုလောလောဆယ်ကာယကဒုက္ခဝေဒနာရှုမှတ်ရင်အမှန်တရားသစ္စာဘယ်နှခုသိကြပေါ့လေသစ္စာတရားဘယ်နှခုတွေ့နေလို့ဆိုရင်ခေါနာအရမတန်ခံရခဲ့လာအောင်ပေါ့လေဆင်းရဲဒုက္ခကြီးခံစားပြီးတော့နေရတဲ့ကာယကဒုက္ခဝေဒနာစတွေ့ကြတဲ့ကဟောဒါဒုက္ခယကဒုက္ခဝေဒနာတကယ်ခံစားတာဆင်းရဲပါလားလို့ဆိုတာဆင်းရဲကိုအတိအကျအမှန်ကန်တိုင်းသိတာဒါရှိဥစွာဒါဒုက္ခစัจ जा ကိုရှိဥစွာသိလိုက်တာပဲဒါဒီမဲ့လားဆိုတော့မဟုတ်ဘူးဒီဒုက္ခသစ္စာဆိုတဲ့ကာယကဒုက္ခဝေဒနာကြီးခံစားပြီးတော့နေရတဲ့အခါအဲ့ဒီမိတို့တခါစွတ်ဆိုင်ပြီးတော့မှတ်ပြီးဆိုခဲ့လို့ရှင်ခေါနာကာယပစာဒဆိုတဲ့ယုတ်တရားတွေဒီကိုจิตဆက်ကာယပတာရာကိုလာပြီးတော့ထိခိုက်နေတဲ့ဖုဒ္ဓပေါင်းယုတ်တရားတွေဒီမှန်တဲ့ကာယဝိညာဉ်စိတ်တွေဒီယုတ်တရားနံတရားတွေဖြစ်နေတာကိုလည်းပဲထင်ရှားရှားတွေ့နေရတာပဲဒီယုတ်တရားနံတရားတွေဟာလေဒါဒုက္ခအစစ်ပဲဒါသံခါရဒုက္ခလို့ခေါ်တယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့ယုတ်တရားနံတရားတွေကတကယ်တို့ယောဂီများဆက်ရှိမှလည်းရှင်ခိုင်ကတဲ့သဘောမှမရှိတာပြုတ်ပြတ်မှုပေးနေတယ်အမြဲအနှိမ့်ဆက်ခံနေရတာတရားပြောတယ်ကာယကသံခါရဒုက္ခပေါ့
အဲ့တော့ရှေးဥစွာမိတို့ဒီသင်္ခါရဒုက္ခအနေနဲ့ကောင်းကောင်းကြီးတွေ့နေရတယ်ဒီကာယကဒုက္ခဝေဒနာကိုတွေ့တာဒုက္ခခေါဏယုံ nant တရားတွေကိုသိနေတာဒါသင်္ခါရဒုက္ခကိုသိတာပါနောက်ပြီးတော့ဒီကာယဝိညာဉ်စိတ်ဟာဒီရုပ်ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဖြစ်တယ်လို့ဆိုတဲ့ဒီကာယဝိညာဉ်စိတ်ဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းသုံးရသစ္စာကိုလည်းသိတယ်အကြောင်းမှန်တရားပဲနောက်ဝေဒနာဆိုတာလည်းဒီကာယကဒုက္ခဝေဒနာဆိုတာလည်းဖတ်စာကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းမိတို့ကောင်းကောင်းကြီးသိလာပြီဆိုတော့အကြောင်းတရားတွေပိုင်းခြားသိလို့ရှိရင်ဒါဆိုရစိတ်ချကိုသိနေတာပဲအဲ့တော့ဒီသစ္စာလေးပါးတရားတွေကတို့ယောဂီများကိုသိနေကြတာဒုက္ခစိတ်ချနဲ့ဆိုရစိတ်ချတော့ကောင်းကောင်းကြီးဒီရှုမှတ်တဲ့အခိုက်တန်တိုင်းမှာတော့သိနေပြီလို့ဆိုတာဒါလေးတွေလည်းသဘောပေါက်ထားဖို့လိုပါတယ်So, of these Four Noble Truths, which the Buddha was resolved to know, when the yogis practice mindfulness of pain, of bodily pain, kayika dukkha vedana, then how many of these truths are they knowing? Well, just as soon as you apply your attention to a really painful object, you know its truth of suffering. As soon as you apply mindfulness to a really extreme kind of bodily pain, you know this nature of its painfulness, of it, this suffering aspect, this kind of dukkha. And then as the yogi keeps applying their mindfulness, noticing the physical and mental phenomena, the tangible object coming into contact with bodily sensitivity and the arising of the bodily consciousness. As the yogi watches carefully these physical and mental phenomena, these formations, as they're watching these formations carefully, they come to see their very impermanent nature, their arising and passing nature. So seeing this arising and passing, this oppressive arising and passing nature, the yogi is seeing the suffering of formations, the sankhara dukkha. So by just watching this pain carefully, the yogi has seen this truth of suffering, both in the just noticing that there's this bodily pain going on, that having this body we have pain, just noticing this kind of pain, we are noticing this dukkha, and noticing the formations, the suffering of formations of mental and physical phenomena arising and passing. The yogi is noticing sankhara dukkha. So, knowing this truth of suffering, dukkha satya, is not all that the yogi can cultivate by watching physical pain, bodily pain. Also, as the yogi comes to see how these mental and physical phenomena are produced, how they are conditioned, the suffering phenomena. For instance, the yogi sees how these physical phenomena of the tangible object and the bodily sensitivity coming together condition the arising of the bodily consciousness. Or how the coming together, the contact of these three, the phassa, conditions vedana, conditions feeling tone. In this way, the yogi is seeing the cause for these phenomena to arise. So, seeing the cause for these suffering, these phenomena to arise, having seen these phenomena, the suffering of formations, because of their impermanent oppressive nature, the yogi sees the cause for these formations to arise. So it's seeing the cause, the conditionality. The yogi is seeing the samudaya satya, the truth of the cause of suffering. So just by applying mindfulness to these, to the bodily pain, the yogi is cultivating the understanding of these two of the Four Noble Truths. အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီဖ
Phassaကြောင့်ဝေဒနာဖြစ်တယ်ကိုမိတို့တွေခံစားနေကြတာပဲဝေဒနာခံစားနေတာဖတ်စာကြောင့်ဖြစ်တာပဲဒါပြင်ကောင်းပြီဝေဒနာဖြစ်ရုံနဲ့သူရက်နေမလားအဲ့ဆိုပြဆက်မရှိထားတယ်ဝေဒနာပัจจယတဏှာဝေဒနာခံစားမှုဖြစ်လာတာကိုကမရှုမှတ်ဖ ೇನೆ ဒီတိုင်းလိလိရှုထားမယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်အဲ့ဒီဝေဒနာခံစားမှုဖြစ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်နောက်ထပ်ဖြစ်နိုင်တဲ့အကျိုးကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်တဏှာဖြစ်နိုင်တယ်တဏှာဖြစ်နိုင်ခွင့်ရှိတယ်အဲ့တော့ဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်လို့ဆိုတော့ဘာဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်လဲလို့မေးစရာရှိပါတယ်မြတ်စွာဘုရားကဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်လို့သာတာမန်အနေနဲ့ဟောတာပါဘာဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်လို့အတိအကျမပြောဒုက္ခဝေဒနာကြောင့်ဖြစ်တာလားသုခဝေဒနာကြောင့်ဖြစ်တာလားဥပေက္ခဝေဒနာကြောင့်ဖြစ်တာလားဆိုတာအတိအကျနာမည်တက်မဟောပါဘူးဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်လို့ဟောတာကိုထောက်တော့အဖြစ်ဒီဝေဒနာအရာဝေဒနာ၃မျိုးလုံးနဲ့ဒီထဲမှာပတ်သက်နေပါတယ်ဆက်ဆံပြီးတော့နေပါတယ်ဆက်သွယ်ပြီးတော့နေပါတယ်ဒါကြောင့်အတိပ္ပယ်ကဘယ်လိုထွက်သွားလဲဆိုလို့ရှိရင်မြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူတဲ့အတိပ္ပယ်ကဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်လို့ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒုက္ခဝေဒနာကြောင့်လည်းတဏှာဖြစ်နိုင်တယ်ဒုက္ခစုခဝေဒနာကြောင့်လည်းတဏှာဖြစ်နိုင်တယ်ဥပေက္ခဝေဒနာကြောင့်လည်းတဏှာဖြစ်နိုင်တယ်လို့ဒါဒီလိုအတိပ္ပယ်သက်ရောက်ပါတယ်အဲလိုယောဂီများလည်းခုတခြားသတိထားပြီးတော့ရှုမှတ်မယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒုက္ခဝေဒနာခံစားနေရတဲ့အချိန်မှာမိတို့တဏှာဖြစ်ပုံလေးတွေသိခဲ့ပြီးပါခေါင်းစုခဝေဒနာခံစားတဲ့အခါမှာလည်းထုတူပဲတဏှာဖြစ်နေတာပဲဥပေက္ခဝေဒနာခံစားပြီးတော့နေတဲ့အခါမှာလည်းတဏှာဖြစ်နေတာပဲဘာလို့ဖြစ်နေတာလဲဒီခုနကတော့အမှန်တရားသိအောင်မရှုမှတ်တော့အဲ့ဒါဝေဒနာကြောင့်တဏှာတွေဖြစ်နေပုံသိပြီးတော့ထင်ရှားပါလေ So the yogi paying close attention to this process can see these truths in this way. And they see this conditionality, how the physical phenomena causes the coming together of the tangible object, and the bodily sensitivity causes the arising of the consciousness coming together with these two, their contact conditions feeling tone. So we talked about how this is the seeing of this noble truth of the cause of suffering. So at this point, does the process just stop with feeling tone? The Buddha continued the teaching here by saying that Vedana Paccaya Tanha, feeling tone, conditions craving. So one might ask, well, what kind of feeling tone conditions craving? So in this particular case, the Buddha was not more specific. He didn't say that dukkha vedana paccaya tanha. He didn't say suffering feeling tone, unpleasant feeling tone conditions craving. He didn't say sukha vedana paccaya tanha. He didn't say pleasant feeling tone conditions craving. He didn't say that neutral feeling tone, upekkha vedana, conditions craving. He just said vedana. He just said feeling tone. So since it's not more specific, it concerns all three of these feeling tones. It concerns all the kinds of feeling tones, which means that the teaching is that any kind of feeling tone conditions craving. So if the yogis really pay careful attention to their experience, if they really are carefully mindful of their experience, then they'll see how if when this unpleasant feeling tone arises, when there's dukkha vedana, how craving arises. They'll see how craving arises as well with pleasant feeling tone, and also how craving arises with unpleasant feeling tone. အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူတဲ့တရားတော်လေးလို့ဆိုတာဒေသနာတော်လေးဆိုတာအဲ့လိုတာမညဟောတဲ့ဒေသနာတော်ရှိတယ်တာမညဆိုအများနဲ့ဆက်ဆံတဲ့ပတ်သက်တဲ့အနေမျိုးနဲ့ဟောတာပါအဲ့ဒါမျိုးကိုတာမညဒေသနာလို့ခေါ်တယ်ဥပမာမိတို့ဒီအဓိပ္ပာယ်ကိုထင်ရှားအောင်ပြောရမယ်ဆိုရင်ဆိုရပါစို့ခု
တရားရှုမှတ်နေကြတဲ့ယောဂီတွေမှာယဟန်ယောဂီလည်းပါတယ်ဆိုတော့အမျိုးသားယောဂီလည်းပါတယ်အမျိုးသမီးယောဂီလည်းပါတယ်အဲ့တော့ဒီကမ္မထမ်းဆရာတူကနေပြီးတော့ပြောလိုက်မယ်အဲ့ဒီယောဂီတွေကတယောက်လာခဲ့ပါတယောက်ရှိကိုကြွကြပါပြဖိတ်လိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီခုနတော့ယောဂီအားလုံးနဲ့ဆက်ဆံတဲ့စကားဖြစ်နေတယ်ယောဂီတယောက်လာပါဆိုလို့ရှိရင်ဒီကဒီယဟန်ယောဂီရောအမျိုးသားယောဂီရောအမျိုးသမီးယောဂီရောအကုန်လုံးနဲ့ပတ်သက်နေတယ်ပတ်သက်နေတော့ဘယ်ယောဂီပဲလာလို့ရတယ်ယဟန်ယောဂီလာလေရတာသို့မဟုတ်အမျိုးသားယောဂီတယောက်ယောက်လာလေရတာပဲသို့မဟုတ်အမျိုးသမီးယောဂီတယောက်ယောက်လာလေရတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ဟိုတာမင်ညအများနဲ့ဆက်ဆံတဲ့အတုံးနှုံမျိုးနဲ့ဒီနေရာမှာပြောတဲ့စကားဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုပဲခုလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားကဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်လို့တာမင်ညဟောထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီဝေဒနာအရာဒီအလုံးဝေဒနာ၃မျိုးလုံးနဲ့ပါဝင်ပတ်သက်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်အတိပ္ပယ်ပဲလို့ယူဆရမယ်ဆိုရင်ဒုက္ခဝေဒနာကြောင့်လည်းတဏှာဖြစ်ပါတယ်สุขဝေဒနာကြောင့်လည်းတဏှာဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဥပေက္ခဝေဒနာကြောင့်လည်းတဏှာဖြစ်နိုင်ပါတယ်လို့ဆိုတဲ့ဒီအတိပ္ပယ်ယူရမှာဖြစ်ပါတယ် So there are certain teachings of the Buddha which are general, which are meant in a general sense, samanya. So when a particular teaching is meant in a general sense, then that means it's concerned with all sorts of things. So to give a more concrete example, with all sorts of categories. So to give a more concrete example, one might have an audience of yogis that might include ordained people, it might include men, it might include women. So if this audience is has a various composition like this, there are different categories. If the teacher says, okay, please one yogi come up to the front, then since they said one yogi, it could be anybody of any of the categories there. It could be an ordained person, it could be a woman, a female yogi, it could be a male yogi, lay yogi. So because the term used was concerned with everybody, could one yogi, one meditator please come up front, then it could be someone from any of the categories. So this is samanya, this is a general reference. So in certain places where the Buddha is teaching, it has this kind of general reference, the samanya. So we have to take it, or we are to take it in this way. When the Buddha teaches that Vedana Paccaya Tanha, it's meant in a general sense, not just one kind of feeling tone, but any kind of feeling tone. So this means that we should take it in the sense that that suffering, that unpleasant feeling tone conditions craving, and also that pleasant feeling tone conditions craving, also that neutral feeling tone conditions craving, so that it's concerned with all three, dukkha vedana, sukha vedana, and upekkha vedana. အဲ့တော့ဒီမှာတို့ယောဂီများဒီခံစားတဲ့ဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်ပုံတွေပေါ့လေဒါတိုက်ရိုက်ထင်ရှားတဲ့ဒီသဘောနဲ့ပြောမယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ကိုမီတို့တရားရှိမှတ်တဲ့အခါမှာကာယကဒုက္ခဝေဒနာတွေဖြစ်နေကြတယ်ကိုကဒီကာယကဒုက္ခဝေဒနာခံစားတဲ့နေရာမှာတိတ်ကိုနေဆိုးခံရခက်လာအောင်ခံစားနေရအဲ့လိုခံစားနေရတဲ့ကာယကဒုက္ခဝေဒနာကြောင့်ယောဂီတွေမှာတဏှာအပြင်းထန်ဖြစ်နေတယ်လို့ဆိုတာဒါပြန်ပြီးတော့စဉ်းကျင်ကြည့်လို့ရှိရင်သိနိုင်တယ်အဲ့တော့တာမန်အနေမျိုးနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုယောဂီတွေလိုဒီအတိအကျကျခုနကိုယ်တိုင်မရှိမှတ်ဖဲနဲ့ဟိုဒီတိုင်းပြောတာကသာနာကြမဲ့နေမယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်စဉ်းစားတော့မယ်ဘယ်နဲ့ဒုက္ခဝေဒနာကြောင့်ဘယ်နဲ့လို့တဏှာဖြစ်နိုင်မလဲဆင်းရဲဒုက္ခကြီးခံစားနေရတာဒီခေတ်ဆင်းရဲဒုက္ခကြီးဘယ်သူလိုချင်မလဲမလိုချင်ရင်တဏှာဖြစ်ပါမလားဒါတွေးကောင်းတွေးလိမ့်မယ်ဒါမှမဟုတ်တကယ်ဒုက္ခခံစားနေရတဲ့ယောဂီကတော့တဏှာဖြစ်ကိုဖြစ်နေတယ်ဘယ်လိုဖြစ်နေတာလဲဒီဒုက္ခကြီးကိုဆင်းရဲခံစားရလိစိတ်ထဲမှာချမ်းသာခြင်းနဲ့စိတ်ကများလိပဲဒီ
ဒီဆင်းရဲဒုက္ခကြီးကလွတ်မြောက်ပြီးတော့ချမ်းချမ်းသာသာတရားမှတ်ရရင်ကောင်းမှာပဲခါတဲ့ဒီဆင်းရဲဒုက္ခခံစားနေရင်ကနေပြီးတော့ချမ်းချမ်းသာသာနေခြင်းတဲ့ဆိုတဲ့စိတ်ကဖြစ်လာတယ်ချမ်းသာကိုတောင်းလာတဲ့စိတ်ဖြစ်လာတယ်အဲချမ်းသာကိုတောင်းလာနေတာဟာတဏှာပဲအဲ့တော့ခုနခန္ဓာကိုယ်မှာနာကျင်ကြိုက်ခဲမှုကအင်အားများလေလေမြန်မြန်ပြုတ်ခြင်းလေလေမြန်မြန်ချမ်းသာခြင်းလေလေအဲ့လိုဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုရည်ရွယ်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကဒုက္ခိစုခံပတ္တိယတိအဲ့လိုအမိန့်ရှိပါတယ်ဒုက္ခိဆင်းရဲဒုက္ခကိုခံစားပြီးတော့နေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီစုခံချမ်းသာဒုက္ခကိုပတ္တိယတိလိုချင်တောင်းတနေပါတယ်အဲ့တော့ဆင်းရဲဒုက္ခခံစားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကချမ်းသာကိုတောင်းတတတ်တယ်အဲ့ချမ်းသာကိုတောင်းတနေတာဟာတဏှာပဲဘယ်ချိန်တောင်းတတာလဲဆိုတော့ဒုက္ခခံစားနေရတဲ့အချိန်တောင်းတတာအဲ့ဒါကိုဒုက္ခဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်လို့ဒါမြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူလို့ရင်ဖြစ်ပါတယ်ခါလေဒုက္ခိဒုက္ခိစုခံပတ္တိယတိဒုက္ခိစုခံပတ္တိယတိSo in terms of the unpleasant feeling tone, dukkha vedana, in the way that this conditions craving, conditions tanha, causes tanha. Yogis who are meditating carefully, who are applying careful mindfulness, will understand this one well. So if somebody's just listening to the teaching, just hearing it, they might. This might be a cause for a lot of analysis, a lot of critique, critical thought. So how is it that painful sensations, how is it that kayika dukkha vedana, pain, could be the cause for craving? Who wants pain? Nobody wants pain. So if there's no wanting, how could there be craving? So if somebody's just listening to the teachings, they might be very have a lot of critical thinking about this particular issue. How could dukkha vedana, how could unpleasant feeling tone be the condition for craving? But somebody who is applying mindfulness to pain, to the experience of having pain in their meditation, they know this one well. So when somebody is really facing physical pain, really facing kayika dukkha vedana, there is a strong, the stronger the pain, the stronger the desire to have pleasant sensations, to have ease, sensations of ease and comfort. So this desire, this wanting for comfort is tanha. This is the craving. So the more one experiences painful sensations, the more one craves comfort and ease. The sooner, the stronger the painful sensation, the more impatient one is to experience ease, the more one wants to experience ease immediately. So in this case, for the meditating yogi, for somebody applying careful mindfulness, this teaching that painful sensation gives rise to craving, that dukkha vedana gives rise to tanha. This is a very clear teaching for somebody who's applying first-hand mindfulness. So it was taught by the Buddha, dukkhi sukham patyati. So someone suffering desires or asks for, prays for ease, prays for sukha. So somebody who's really suffering really wants ease, really wants sukha. So this is one good example of what this means when the meditating yogi is coming across really strong kayika dukkha vedana. There's a strong kind of tanha to get more ease, to get more comfort. Now, sukha vedanaကြောင့်တဏှာဖြစ်ပုံကတော့ဒါထင်ရှားပါတယ်ဒီချမ်းသာသာနေပြီးတော့ခံစားနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ချမ်းသာဒုက္ခခံစားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုခံစားနေတဲ့ချမ်းသာကိုလည်းပဲချမ်းသာမျိုးကိုလည်းပဲ
ခံစားခြင်းနေတာပဲထက်ခါထက်ခံစားခြင်းနေတာပဲဒါခံစားနေရင်လည်းခုနခံစားပြီးရင်ခံစားခြင်းဆိုတဲ့တဏှာဖြစ်နေတာပဲဒီချမ်းသာဒုက္ခခံစားနေရတာဒါမျိုးကြီးနေ့စဉ်လို့ခံစားနေရတယ်ခဏခဏခံစားနေရစိတ်ကအားမရဒါတဲ့ချမ်းသာတာများရှိရင်ကောင်းမှာပဲဒါတဲ့ချမ်းသာတာကိုခံစားရရင်ကောင်းမှာပဲကိုခံစားနေတဲ့ချမ်းသာတဲ့ပို့ပြီးတော့ချမ်းသာတဲ့ချမ်းသာကိုလူကျင်တဲ့စိတ်တွေကဖြစ်လာပြန်တယ်ဖြစ်လာတာဟာဒါတဏှာဖြစ်တာပဲဘာဝေဒနာခံစားရင်တဏှာဖြစ်နေတာလေဘာဝနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တာဆိုသုခဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်နေတာပါဒါဒီလေယောဂီကောင်းကောင်းသိပါလေဒါသုခဝေဒနာကြောင့်လည်းတဏှာဖြစ်တယ်ဒုက္ခဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်ဆိုတာဒါအလုံးတန်သိတာထင်ရှားတဲ့သဘောတရားတွေပါ So the next one is Sukha Vedana, pleasant feeling tone. And the way that pleasant feeling tone, pleasant experience, conditions craving is pretty clear. When we experience Sukha Vedana, when we have pleasant experience, how long are we satisfied with it? So we may have one pleasant experience, but when we keep having it day after day, we want more and more and more. We want better and better and better. This is not, if we've been having this Sukha Vedana, this pleasant experience, again and again, it's no longer enough. We want more pleasant experience, a more pleasant experience. We want the pleasure to be more and more and more. So this is the Sukha Vedana causing craving, causing tanha. So in this case, we're talking about this pleasant feeling tone. So of the feeling tone conditioning craving, this is how pleasant feeling tone conditions craving. ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကသုခိဘေယောပိအိချတိသုခိချမ်းသာဒုက္ခခံစားနေရတဲ့သူဒီပုဂ္ဂိုလ်ဒီဘေယောပိကိုခံစားနေတဲ့ချမ်းသာတဲ့ပို့ပြီးတော့ချမ်းသာတဲ့အချမ်းသာကိုအိချတိအလိုရှိပြန်၏အဲ့တော့ချမ်းသာဒုက္ခခံစားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းပဲကိုခံစားနေစေချမ်းသာတဲ့ပို့ပြီးတော့တာလုံးတဲ့ချမ်းသာကိုလူကျင်တတ်ပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါဟာလူကျင်တာဟာတဏှာပဲဒါကြောင့်ဒီသုခဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်ဖို့မြတ်စွာဘုရားအဲ့လိုအမိန့်ရှိထားပါတယ်ရှိတဲ့အတိုင်းလည်းမိတို့တွေလက်တွေ့ဒီလိုပဲဖြစ်နေတာကိုကဘုရားတရားတော့ဘယ်လောက်မှန်နေဆိုတာကိုလက်တွေ့နဲ့ဒီတိုက်ဆိုင်ပြီးတော့ဒါကြည်ညိုရမှာပေါ့ယုံကြည်ရမှာပေါ့ So that's why the Buddha said Sukhi Byo Pi Byo Pi Ichati. Somebody who's experiencing pleasure wants even more. So just as the Sayadaw was saying, when one experiences a pleasant experience, it's never enough. One wants more pleasure and more of it, so more and more and more. So the Buddha said, Sukhi Byopi Ichati. Somebody experiencing pleasure wants, desires more and more. So somebody applying mindfulness to their own experience, somebody really looking at their own experience, will know the truth of this teaching, so they can see for themselves. They should see for themselves. They must see for themselves how true this teaching is. Now, ubekha urana jau tana phite lo sura ga ro naphinga ma set ho pi pa me. Ba so nai ya achain pi twa bi. Ai da yogi mya ne ko ko aphie sha ja po. Ubekha urana jau be lo tana phite lo sura. Taya shu mat de kha aphie sha chi mi do ubekha urana jau tana phit pong ni di. Da ti ja ja ti la ma ba. Ti la da ko khona Myat Swa Phaya ho ro mu de diတရားတော်နဲ့ဒါဘုန်းကြီးကဒါတိုက်ဆိုင်ပြီးတော့ရပေးမှာပေါ့ဒါကြောင့်ဒီအလမတန်သိဖို့ရခက်ခဲတဲ့ဒီသစ္စာတရားတွေကိုမြတ်စွာဘုရားကကိုတော်တိုင်သိအောင်အားထုတ်ထားတော်မူတဲ့အတိုင်းတို့ယောဂီတွေကိုညွှန်ကြားတော်မူထားတဲ့အတွက်ယောဂီတွေလည်းကုလိုဒုက္ခသစ္စာရဲ့သဘောသုဒ္ဓယသစ္စာရဲ့သဘောခုနတော့ဒီပရိစ္ဆေသမုပ္ပါဒ်သဘောပေါ့လေပတ္တကြောင့်ဝေဒနာဖြစ်တယ်ဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်စတဲ့ပရိစ္ဆေသမုပ္ပါဒ်ဒေသနာတော်မှာဟောထားတဲ့
Ramadan, the immediate Nene, a thick head, the Yanni, immediately. Yes, in horror, die, let it gentle not Tini Javabi. Taja Eddie at the Yariha, Kua Sabiro, the Tika Sabe Shibadi, at the Sony cheap body. David Josiah Machibare. Taja, yes, of Ya, Yajara would it, Yani Lani die. Middle the way, to do the line at Gentle Japiro. The Salibadia or children dimion, Aria, the Rose in Pina Shini, Pia out Jinjan Jusa, Wamia Atom and Java, Zelu, Asana Pupare. So the Venerable Sayadaw has covered the how suffering, unpleasant feeling, tone, conditions, craving, how pleasant feeling, conditions, tone, conditions, craving. He's not gotten to how neutral feeling, tone, conditions, craving, how upekkha vedana, conditions, tanha. And we've gone over the time allotted, so he's giving that to you as homework. So please look for the answer for yourselves and your own experience, how upekkha vedana, conditions, tanha. If you apply mindfulness in accord with the Buddha's teachings that the Sayadaw has been giving you, the answer will come out, no doubt. So, the yogis, the yogis are cultivating this mindfulness, coming to understand, as the Sayadaw has been talking about, coming to understand these truths that the Buddha resolved so long ago, as the Bodhisattva resolved to practice, to know for himself, and then to teach others these Four Noble Truths, to teach them to practice to know for themselves. So just as the Buddha practiced and know them for themselves, he taught others to know them for themselves, and here you are practicing to know these truths for yourselves. So applying mindfulness to your experience, you are coming to know this truth of suffering, this dukkha sitcha, this truth of the cause of suffering, the samudaya sitcha, the arising of suffering, as the Sayadaw has discussed. And so coming to know this conditionality, this process of codependent origination, paticca-samuppada, how the contact conditions feeling tone, phassa picca vedana, how feeling tone conditions craving, vedana picca tanha. So you're starting to come to know, the yogis, we are all starting to come to know this, these truths. And so the Venerable Sayadaw wishes that the yogis may continue practicing to go from starting to know these truths to all the way until they've finished the knowing, until the completion of the knowing. So may the yogis be able to complete their knowing, penetrating these noble truths that the Buddha spoke of, that the Buddha knew and taught, and penetrating these Four Noble Truths become... by penetrating these noble truths, become Arya, become noble people. So the Venerable Sayadaw gives you this wish. Sadhu, sadhu, sadhu.